Pero cuando ella me llama, olvidamos todo ahí en la cama. No queremos ni mirar el tiempo. Dios. Bueno, les voy diciendo, denle un like y suscríbanse. Mucho spam después. Yo creo que te puse mucha espuma. Pero bueno, te puse mucha espuma. Tengo miedo. Papi, estás apareciendo en cámara. Perdón. ¿Me perdonas? Creo que me pasé de espuma, ¿no? Ya se está haciendo, pero me da miedo. Ya basta. Bueno, paro con ese meme. Paro. Y tocarlo porque tiene tanta espuma. Qué bueno. Todo se derrumbó. ¿Lo toco? Ya. No era momento de tocarlo. Haciendo el slime sale mal. Bueno, le eché buena cantidad. Porque, bueno. Creo que me zarpé un poquito de espuma. En este momento, dos fuerzas se unen para hacer un slime. Me quieres un poco más de Ariel. Me parece que esto no va a quedar. Pero bueno. Bueno, espero que les haya gustado, que a mí no me gustó para nada. Denle like y suscríbanse. Chao.